Ҫав вӑхӑтрах чӑваш ҫул ҫӳревҫисен пӗрремӗш форумӗ иртрӗ. Ун умӗн тӗп хулари Хӗвеллӗ кустӑрмасем юхӑмӑн пайташӗсем тӗнчери тӑнӑҫлӑх ячӗпе велочупӑва тухнӑ. Ҫул ҫӳревҫӗсем хаваслӑ тата ыттисене хавхалантарса яма пултаракан халӑх. Кирек миҫере пулсан та вӗсем ӑс-хакӑлӗпе чун-чӗрине аталантарасшӑн. Ушкӑна ҫут ҫанталӑка юратни, чӑтӑмлӑ та ҫирӗп сывлӑхлӑ пулас килни пӗрлештерет. Хӑйсем каланӑ тӑрӑх, ҫул ҫӳрев ҫынна йӑлт улӑштарса ярать иккен. Пурин те мӗнле те пулин ҫӗнӗ пултарулӑх уҫӑлать. 60 ҫиччӗри Любовь Федотовӑна, сӑмахран, йӑрӑс пӳллӗ пулас килни Хӗр чухнех велосипед ҫине утланма хистенӗ, спортри ҫитӗнӳсем патне илсе ҫитернӗ. Эп ун чухне тачка пулса, питӗ тачка пулса. Ман питӗ-питӗ начарланас килсе мана шутлапчӗ. Нихҫан та мана нихҫан та никам та пӗр арҫын та мана юратакан пулмасть тесе. Педаль ҫаврӑнма пуҫласа вӗрентӗм те кӑна уже чемпионка республики. И ун чухне вара эп уже пил килограмм начарлантӑм. Ҫул йывӑрлӑхӗнчен хӑраман хӑюллӑ ҫынсем авӑн уйӑхӗн 21-мӗшне Чӑваш ҫулҫӳревҫисен кунӗ тесе ҫирӗплетесшӗн. Ҫакӑ тӗнчери тӑнӑҫлӑх кунӗпе тӳр килни ахальтен мар. Эпир хӑйне май халӑх дипломачӗсем, элчисем, тет республикӑри велочупу юхӑмӗн ертӳҫи Вячеслав Платонов. Вӑл пӗрмай тӗрлӗ ҫӗршывра пулать. Пӗрле яланах чӑваш ялавне, хамӑрӑн сувенирсене илсе каять. Ютра тӑван халӑхпа республика ҫинчен каласа парать. Вячеслав Яковлевич хула администрацине программа сӗнесшӗн. Шупашкарта велоҫулсем сарсан сывлӑш самай тасарах, ҫынсем сывлӑхлӑрах пулнӑ пулӗччӗҫ. Ушкӑнрисем пурне те тӗслӗх кӑтартса хистесе тӑраканни Никита Тӗнче теҫҫӗ. Вӑл халӗ ҫемйипе Америкӑна ҫитнӗ. Форума хутшӑнакансене интернет урлӑ салам ячӗ. Унӑн мӑшӑрӗ те Новосибирск хӗрӗ Анастасия виҫӗ ҫул каялла упӑшкипе пӗрле пӗрремӗш хут 3 000 ҫурӑ ҫухрӑм велосипед кустӑрми ҫавӑрса наци библиотеки умне килсе чарни ҫинчен каласа пачӗ. Вӗсем хыҫҫӑн ҫак юхӑма иленнӗ ҫамрӑксем кашни хӑйӗн кӑсӑкланӑвӗпе паллаштарчӗ. Кама парӑс туризмӗ илӗртет, кам Максим Курмыш пек ҫуран утса-чупса тӗнче касать. Эпӗ Питертан Владивосток еннелле чупап. Хальхи самантра Буряти Республики таран чупса ҫитсе ҫул ҫинче ҫичӗ уйӑх та 20 кун Ҫӗнӗ ҫулччен чупса ҫитесшӗн. Унта мӗнле тури парать. Красноярск тӑрӑхӗнче, Иркутск тӑрӑхӗнче, халь Буряти тӑрӑхӗнче Чӑвашсем нумай, вот хӑш-пӗр чухне вӑсам кӗтсе илеҫ. Тавтапуҫ пурне те. Виктор Чугаров чӑваш ҫулҫӳревҫисен клубӗ ҫинчен фильм ӳкерме пуҫланӑ. Пӗрремӗш пайӗ хатӗр. Вӑл Кокшага хӗррине велопохода кайни ятлӑ. Пуласлӑх пирки канӑҫсӑрланакан, этемлӗх сывлӑхлӑ пултӑр тесе тӑрӑшакан ҫулҫӳревҫӗсем пурне те сывлӑша сиенлӗ хутӑшсемпе варалакан машина ҫинчен антарса велосипедпа е ҫуран ҫӳреме, ҫутҫанталӑкпа ҫывӑхланма хӑнӑхтарасшӑн. Вӗсене сӑваплӑ пуҫарура хавхалантаракансем кино ӳкерекенсем анчах мар, Шупашкарти Тухӑҫ вӑрттӑнлӑхӗсем ташӑ ушкӑнне ҫӳрекенсем те. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Георгий Кривошеин, Олег Цыпленков.